Omo tamo bwsai sabai gari guys ko. Onek khusi yang. O bwkha, o bwkha, bwkha phati nai tong phano. Hello guys. Aswk laijak jotono. Good morning. Brush, brush khulok gese, breakfast khaijak khaijak khe na re. Jotono sok paijak. Sari pa raja. Chagrana guys. Sabai phai ta khe. Brush khoya ko. Agoi, e ko inta. O brush no ma chakro bo jotra kha kha. Tabuk press no khlai dai gira na. Omo tamo bwsai sabai gari guys ko. Oi tong kaisa tang hai ma ri ri kha. Aswk khe khwio, aswk khe khwio, khwio. Kumun naituk man maliya. Kokmari buphang. Oi, koi ko. Hey, grab some kuthungs for For tamo? Moms. To tai sai ko. Mai hai gadi yang. Okay, kisa India Gate bel lagi. Wngwi tongo tabuk khe. Yes, sok, oh. Sogwi naikha. Okay. Oh, naroro kwbangmani pharuk. Okay. Response line choli, response line. Response line choli. Checking chalta hai yahan pe. Ha? Checking akhon paiwi tabuk happaikha bisingo. Tabuk khe thangwi tongo. Wow. O bwkha, o bwkha, bwkha phati nai tongkha. Wow, o de ang camera to haijak liya. Camera to haijak liya. Haja. Tikhlai na nan bagwi. E dara, amo chakhamo program paiwi dress bai khe bujak phaikhe. Ante chakhamo e. Twijak. Bors twijak bola hamna. To haijak liya. Mane yang phata twi ma bujang haisile. Ho, bwkha phati naikha, sok paikha. Sok paikha. Chalainan hinwi phailaijak tabuk khe. Guri bai bai tabuk khe nokhorwi tonglaio. Nokhorwi tonglaio tabuk khe. Je bujang tang bujakha, je wngna tang wngkha. Walai tang walaikha, bulai tang bulaikha. Thang tongo. Tam blur wngkha sa. Iko ha yan bwskang Durga Mata. कितना अच्छा है। Tabuk khe chwng kaisa room o thanglai tonglaio. Chini beraina tang beraikha, kha tabuk thang tonglaio bo. Sok paikha room o. 707. Ai, 407. 400 ko mo yang masing kok da bo. Hwnkhe norok bai ang kok sana hwnkhe khe kom hai se. Ah jaga o chwng photo bujak laikha do. Camera bai. Hwnkhe puila o kwchao borok omo photo kaisa dui, uko 20 taka, mane kaisa photo bujak hwnkhe 20 taka hinwi, hwnkhe chwng bo gosikhe, hwnkhe chwng bujak laikha ta. Amse last o khe kaisa post no se borok tin charta khai haino, haino pas soita amtwrok buisio. Hwnkhe select khai phuru bo kaisa photo phunugo, hwnkhe tin charta skip khaio, kaisa photo phunugo tin charta skip khaio. Eyam hai khe borok huda skip khai rohor ta. Hwnkhe phone ekbar hapai di khe tai delete khai mantwi tei rang mar sinai. Hwnkhe eyam twi hinwi no, hwnkhe ang to tinta, ano tinta photo phunugo do, tinta photo phunukmani bisingo do, akon ang tinta nanai hinwi sakha, tei bai bad baki delete khaikha ta. Ang phone hapai phuru khe bai khe pasta wngkha. Mane bo skip khaikha bagwi, skip khaima bagwi to ang bo nukliya na bole. Hwnkhe amtwi hinwi ako masa khini pura delete khai baikha, ang pura delete khaikha, ang tamo jani ang phone kwrwi ta. Ang khe ba mo kaisa ani phone ni photo bujak maya de, bini camera simi tongma. Camera thwngna rwngya hwnba khe khini side o tei khini, "Tini tang khe skip khainani, skip khaimaya, ano GPS thepajak, ikujak, jete mete," haino sao. Hwnkhe chwng khe ba tamo, chwng khe ba camera twiya diba, hai. Andro bo sao. Pura ekdom bokhorok nosto wngsuka, ekdom aram nangliya. Ani jol jol pura. Hwnkhe bai song tini ni bagwi ani video to amswk no wngsinai. Ha? Ni haino. Tei nahar raja peta ta tong. Hwnkhe dolrok ani video amswk wngsinai tini ni bagwi, hwnkhe norok bai next video o malai sinai. O ani camera to oro se, oro se nangkha, ang yes se tong, ani bwkha se nai tongo. Hwnkhe amswk sinai sarigo phone kisa sarigo hwnkhe mai cha phuru rogo video khlai mankhe ba khlai ano. Khaima le kom sing sing ta. Okay, bye bye.